Marcin Stur, ten wielki i słynny święty, urodził się w Panonii na Węgrzech około roku 317. Ojciec jego, Poganin, pełnił służbę w wojsku rzymskim. Marcin również został żołnierzem i znalazł się z legionami Konstancjusza w Galii. Był już wtedy katechumenem. U bram miasta, ambinium, dziś emis, tknięty litością nad nędznym żebrakiem, miał mu oddać połowę swej opończy żołnierskiej. Następnej nocy miał we śnie ujrzeć Chrystusa odzianego w ową połowę opończy, który dotaczających do go aniołów mówił: To Marcin okrył mnie swoim płaszczem. Przyjąwszy chrzest, wystąpił z szeregów, mniemając, że wojowanie nie zgadza się z zasadami religijnymi. U biskupa, świętego Hilarego z Poitiers, był jakiś czas akolitą. Później, przez 10 lat żył w pustelni na wyspie pod Genułą i gromadził koło siebie grono pustelników, z którymi założył klasztor pod Płatię, najstarszy klasztor w Galii. Sława jego cnoty i życia umartwionego sprawiła, że przeciw swej woli został biskupem Tur około roku 371. Nadal jednak prowadził życie mnicha w założonym przez siebie klasztorze pod Tur. Przewodząc w nim zgromadzeniu 80 zakonników. Surowy dla siebie, dla drugich był wyrozumiały i tak zwalczał itaciusza z Osanowy, który domagał się wkraczania władzy świeckiej i kary śmierci dla heretyków. Pryscynalistów, których naukę potępiał, brał w obronę przeciw ich prześladowcom. Zmarł 11 listopada między rokiem 397 a 401. Święty Marcin był, jeśli nie założycielem, to najwybitniejszym krzewicielem monastycyzmu w Galii, głosicielem prawdy ewangelicznych, surowym ascetą i cudotwórcą. W średniowieczu stał się w całej katolickiej Europie ukochanym świętym. Mnóstwo kościołów wznosiło, noszono pod jego wezwaniem, również w Polsce. Martyrologium rzymskie przypisuje mu trzy wypadki wskrzeszenia zmarłych. Ceniony kronikarz, sulpicjusz Sewer, współczesny Marcinowi opisał życie ukochanego mistrza i przyjaciela. Nad grobem świętego wzniesiono wspaniałą bazylikwę. Relikwie jednak zniszczyli w roku 1562 hugenoci. Drobną część, ukrytą wówczas, odnaleziono w roku 1860. Boże. Twój biskup święty Marcin Stur głosił Twoją chwałę zarówno swoim życiem, jak i śmiercią. Zechciej odnowić w nas łaskę, aby ani życia, ani śmierć nie mogły zgaścić w nas miłości ku Tobie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.